tabweranso ndi uthenga wina wapadera kuchokera ku Crazy Buses. Mitengo ya basi zathu ili motere: kuchoka ku Lilongwe kupita ku Blantyre 15,000 kwacha, ndipo mwana 12,000 kwacha, return ticket 27,000 kwacha, ndipo mwana 22,000 kwacha. Pakati pa Mzuzu ndi Blantyre 25,000 kwacha, mwana 20,000 kwacha, return ticket 45,000 kwacha, ndipo mwana 35,000 kwacha. Ndipo kuchoka ku Lilongwe kupita ku Mzuzu 15,000 kwacha, mwana 12,000 kwacha, return ticket 27,000 kwacha, ndipo mwana 22,000 kwacha. Mukagula matiketi asanu pa miyezi itatu, tiketi ya namba 6 idzakhala yaulere. Mutha kugula tiketi ya basi pa Mpamba, Airtel Money, Ecobank, FDH Bank, Mo 626 komanso NBS Bank. Tangoimbani foni kapena WhatsApp ku 0886 780 355. Katundu tumizani pa Crazy Courier. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kalata tinechoka kumudzi kumalawi. Bwande mukuli chani? Achimwene mulandire mona mafuta ankhosa kuchokera kuno kwanu ku Nyasalande. Moyo kwenda bwanji anzathu kumeneko. Ife tonse kuno ayi moyo kuyenda ndithu. Tikusuntha achimwene basi pang'ono. Zina ndi zina tikuyiwala basi. Pachatu ndinakuwuzani kale kuti tinapanga chisankho chosakonda kukwiya m'malo mayina ake. Komanso tinazindikira kuti pena kukwiya ukhoza kukupangitsa kuti udzisowa mtendere, nkumangudwala matenda ambirimbiri. Leronso ndilole ndipereke sawacha kwa nkhwantha za maulendo pa basi kwathu kuno za Khweze. Munthu ungokhala ndi ulendo pakati pa Blantyre, Lilongwe ndi Mzuzu, ayi dala sizifunikanso kuganiza kawiri katatu. Basi zabwino kwambiri ndi za Khweze basi. Zimasunga nthawi, zimayenda bwino kwambiri, zilibenso mbiri yoyipa ngati zinazi. Munthu una leronso ndikuyamika kumwamba chifukwa cha moyo achimwene. Zinthu zinazi sizimafunika kumangozitengera mwachizolowezi kuti kumada komanso kumacha. Zimatengera kumwamba kuvomereza kuti aya apatseni abwantasawa nthawi yoti abakhabe ndi moyo. Mwanjira ina kupezeka ine ndi moyo ndi Ambuye basi. Zochitika zathu zogwetsa ulesi, komabe Mulungu amatichitira chifundo. Ndikudziwa kuti ukudabwa kuti koma Bwande agule wamkulu onyata ompingo wa Aloni. Mukuone kuti lero tu mwadza mwauzimu bwanji kodi mwapalamula chani? Ayitu ngatinso tikupalamula basi nandi nthawi yolingalira zimenezi basi. Ujeni akupitirizabe Lameki ndi anzake ena kupangitsa mademo achimwene. Mbali inayi malume a Jeremani akumakhalanso nawo kupangitsa zawo akuti kaya misonkhano ya nkhani zokhudza malo kaya. Ndiye kumeneko akumakambapo kuti hayi ife timatamba ife kumachita kudzichemerera kuti mzungu mwini malo amenewa ngati sapereka malowa kwa ife anthu akumudzi tikamutambira usiku. Ifetu ndife akujeni ife. Mbali inayi Lameki akumakhalanso akutsogolera ena akuti tiyeni tichite mademo ochatsika tanzawo tikwapatsa masiku 7 akhala atatu pansi udindo. Zinthu zikunyung'unya uku. Ndikudziwa mukufuna kumva kuti ndiyeno obwantasa maganizo anu pamenepa ndiye ndiwoti chani. Pepana achimwene maganizo anga akhabe osakomera anthu ambiri. Koma pachani ndanena kale kuti kwathu kuno anthu makono akati tikupita kunsewu ife zinthu zakwera mtengo. Ukayang'ana phata la chimene chikuwapangitsa kuti tikupita kunsewu ife nkhani zake zomakhala zingapo. Ndi ufulu wa anthu kuchita mademo ngati pena pake akuona kuti akufinyika ndithu. Komano panopa za mademozi zinalowa madalama achimwene, bizinesi komanso maluzi achimwene.
kuseri kwa mademo zimadzaoneka kuti anthu amakhala akukumana ndi ena ake ndi kumalandira kangachepe kuti musadandaule mabwana, nkhondo timenyetsa mademo ovuta kwambiri. Za mademo anthu anazolowetsa chibwana. Ine ndikafadala mlamu wanga uja tinkakondanso makayenda nawo, koma nthawi zonse tikayenda pobwerera ku nyumba timakonda kwaona atsogoleri athu amademo aja akumakhala timabungwe kugawana ndalama chimwene. Pano ndimayima pachulu ndikumanena kuti mademo kwathu kuno akusanduka bizinesi. Anthu ena akapsa njira yopezera ndalama mwachangu yomakhala imeneyi ya mademo. Kwatenga anthu amene sakudziwa chimene chikuchitika basi kwauza tiyeni ku mademo uku. Mademo amtundu wanji tikufuna malita achotsedwe ntchito chifukwa wakweza mtengo wa shuga komanso nsalu ya bafuta. Koma tsopano nanga nkhani zikugwirizana chani? Anthu kumakawambidwa ndi mphepo akuti ukachita mbindikiro, koma pansi pa mtima nkumadziwa ndithu kuti tapochera zathu zochuluka. Awa tingowaona ina ake yopukutira misozi basi. Makono namuza kafadala kuti mademo aliwonse akamachitika ndidziyamba ndaona kaye kuti akuchiritsa ndi ndani. Ali ndicho chita china cha phindu. Zikuoneka kuti ambiri akumakhala ndi mikwiyo yawo ya maluzi choncho, ena mwina ulova umene ndiye njira changu yolemerera yomakhala mademo. Tiye ndichiritse mademo podziwa bwino lomwe kale kuti anthu ambiri ali ndi mkwiyo basi akumatengapo mwayi. Komano vuto lomakhala loti anthufe mikwiyo yathu ndiye tinayo ndithu, ndipo timafuna kupanga mademo oti anthu atimvere. Koma chifukwa cha chibwana chimene chalowa pakatipa ndi anthu otitsogolera mademo basi tumangoyenda otiona nomati ubwantasawa alibe chochita, angofuna kutionongera nthawi. Pano zinafika poti zina zimene tikumapempha tikamayenda mademo sitikumadziwanso tanthauzo lake, komanso kuti zingachitike. Timapereka chikalata lero cha madandaulo, kenaka ungopita masiku ochepa timakaperekanso china cha nkhani zomwezomwezo. Pakangopita sabata winanso akumadzuka, Bwande tiyeni kunsewu tikapereka madandaulo athu. Ndiye timakaperekanso madandaulo omwewo kwa anthu amodzimodzi omwewo osadikiranso kuti ayankheyi. Ndikukhulupirira pano m'maofesimu zikalata za madandaulo zili chimulu chachikulu. Oyenera kuyankha onso akumati akakhala akumati kuti ndiye pamenepa ndiyambira pati. Zapademo ndikakhala pena ndikumadzazimvesaso achimwene. Anthufe tini nkhawa koma tilibe utinenera nkhawa zathuzo. Mwina ndi chifukwa chake anthu akumadzangoona kuti mwina kapena tikayende kupita kunsewu mavuto athu ena ake mwina awamvako. Makosana otsutsa amene amayenera kuti azitimenyera nkhondo masanje eni ena mwene. Lero ndiye kulibe chabwino. Makosana alliance akudutsa moyera kwa basi. Alibenso watsutsa amene amayenera kuti adzitsutsa zinthu zikamakhota atanganidwa kopsa kulimbirana maudindo. Anyamata mtambo ndi okhumudwitsa kwambiri. Zina zake zikamachitika ine ndimapsanaso mtima kwa basi kulakalaka kungodzuka ndikangowapatsa onse makofi. Nanga chimwene mungakhulupirire kuti zilumika ziwiri tsopano zapita anyamata akumangokangana nkhani zosadziwika. Nanga zimene zinizoona 2 years akumangoti wo kumadabwitsa kuopsa. Ife kuno kumudzi kumadzifunsanso kuti koma akuluakulu chikuchitika ndi chani. Ena akumakhabe ndi chiyembekezo kuti zonse zitha bwinobwino musadandaule, koma nthawi nkumapita ndipo mwezi wa mawa tikhala tikulowa chaka chachitatu. Panopa ukumati ukakhala ukumaganiza kuti loko atati tiye ndipite ku msonkhano waukulu tikasankha adindo zikatha bwino kumeneko, zikwanje zija sizikayendanso kumeneko. Tisanama chimwene amtambo akhala okhumudwitsa kwambiri. Za mpingo wachikasu wa bebe ndi mukudziwanso ino. Unakhala pansi bebe anazitaya, unagonja. Chiyembekezo chathu chinali mwa mtambo koma kaya ndi minyama kaya cholimbirana chosaunika mwene. Mantha anga akumakhala poti tikapanda kusamala tikhozanso kubwerera ku ulamuliro wa chipani chimodzi. Anthu kulankhula opanda kuchitapo kanthu. Makosana okwapatira atambala tikuwatukwana mtundu wonse, kumatsoka ndilo zikuoneka kuti tikuona amenenso akuoneka ndokhala watu ena tabushala kulizi. Zimenezi ndi zimene zikumandiopsa chimwene. Zimenezi zikumandiganizitsa kuti komatu kupanda kusamala ndithu tifika pa mulingoti awa alipo okhawa. Ndiye ndi chifukwa chake anthu posowa walankhulira akubaka ngoyenda mademo basi.
tsoka lake watsogolera mademo akatyali oti akumakhala kuti apochera kale zawo tilibe kuthawira chimwene takumana tokha adyera basi mwina ifeyo bwani tasafe tingoyambitsa chipani chathu chafera nthengo Democratic United Force Transformation Congress Limited Association Party ndimati ndinene kuti zitukuko zikuchitika inde koma ndimafuna ndikumbutse kuti kumwerakutu zayima zitukuko sitediyamu ya Mwanza ija palibe chikuchitika komanso ndimalingalira za msewu wa Blantyre bypass Chigumula Mpemba uyo mpakana kuchileka Lilangwe msewu umene umayenera kufupikitsa mayendedwe mu Blantyre kodi zili pati ndimaona ngati ndalizi tidzika kaipa mbali pochita zinthu nanga ndatukwana ine ndatukwana ujeni bamane mlamu wanga ukanchacha amakupatsani moni amati akuti mutifunsire kwa otcha nyamayo kuti kodi mutu wa mbuzi masiku ano uli pabwa ndi devaluation iyi ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi Bwande amafuta kunyasalande sunga mpenzi